Tabata hopi interesante e tecnologianan cu a keda demostra durante di Intertraffic, sigur ta cosnan cu nos por usa na Corsou akinanan. Un punto di atencion si ta e hecho cu nos leynan ta hopi anticua y pa e motibo ey hopi di e tecnologianan y softwarenan modernonan aki lo mester di ban bisa wordo implementa hunto cu e proyecto di ley. Dus ey ta un punto di atencion pa nos como legislador pa traha mas pronto cu ta posibel riba Unu ku sigur lo ta importante kual ta registrashon di plachi number. Por ehèmpel pa hasi nos tráfiko muchu mas movibel, muchu mas aksesibel pa diferente gremio den nos komunidat, e plachi number registrá ta sumamente importante. Dus den kuadro di esei nos mester ban traha ku liheresa riba e proyekto aki. Kámaranan pa vigilá tráfiko manera nos tin na Boulevard Helmin Wiels ta unu ku ta un ehèmpel ku e kámaranan moderno ta registrá e plachi number i ta manda un señal e ora direkto pa e doño di outo ku el a pasa òf sea límite di velosidat òf el a kore hasiendo otro tipo di kosnan, por ehèmpel hasi uso di telefòn. Dus tur e kosnan ei por por medio di un kámara awendia. Pero si bo no tin e plachi di number registrá, bo no por kombiná e dos kosnan aki.